kerasa nih udah bulan November. Kira-kira bakal ada hari apa ya selanjutnya? Pastinya Natal, hari kelahiran Juru Selamat kita ke dunia. Natal? Wah, gak kerasa bulan depan udah bulan Desember. Kira-kira remaja HKBP Serpong bakal ngadain apa ya? Kita persembahkan Natal Remaja 2023. Shalom Manginan dan teman-teman remaja. Perkenalkan nama saya Yosef Giovanni Aritonang selaku Ketua Panitia Natal Remaja tahun 2023. Dan saya Bulan Sudarni selaku Wakil Ketua Natal Panitia Remaja tahun 2023. Halo semuanya, saya Stephanie Naibaho dan saya Jessica Papahan. Tema Natal kita tahun ini adalah kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Natal kita akan diadakan pada hari Sabtu, tanggal 9 Desember pukul 15.00 sampai pukul 18.00 WIB. Natal Remaja HKBP Serpong kali ini akan diadakan di HKBP Serpong. Dan dress code untuk Natal kita akan dituangkan melalui WhatsApp Group RHKBP Serpong. Teman-teman remaja bisa mendaftarkan diri melalui link yang ada di bawah ini. Ataupun teman-teman remaja dapat scan QR code yang ada di bawah ini. Jadi tunggu apa lagi? Yuk sudah daftarkan diri kalian. Bakal ada penampilan-penampilan menarik loh dari kelas 7 sampai dengan kelas 12. Kita jamin pasti bakal seru banget deh. See you at Natal Remaja tahun 2023. Mau lihat deh. Tuhan Yesus memberkati.
Aderang sotapuka parminggota jumolo mahita martang yang nahohom di bagasar rohat tabi. Saluhut parhaldo haga besar pong pasaton. Selamat hari Minggu ujung tahun parhuriaon Tuhamu amanami yananami naposebulung nama dohoti parmingguan sadarion. Selamat hari Minggu ujung tahun parhuriaon madihamu parhaladonami nama kogasi permingguan sadarion. Huriana hina holongan itu hatta. Sadarion bongok mahita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos parlingota di aka naung ngoding. Asini roha dohot dengan bahasa itu hatta do na mangaramoti huriana mardela di sadok partikian. Sian ari tu ari sahat tu sadarion. Ibana do na mangodihon huriana. Puji kami maho ale Tuhan nami para siroha jala perdengkan bahasa. Saya ajari jala parohai mahami memilangi aka ari-ari nami, asa dapotan rohana bisu kami. Atong beta mahita memuji pasangapot tuhatai di acara permingguan sadarion. Tapahibul marohatta madohoti permingguanon marhite tapi minggu manomu benua gijang dohotano nai baru. Ali Tuhan jauh berdebata amanami satu homa pamujian nami di hari minggu sadarion. Marsanga maho marhite permingguan nami. Pahibul jala pasada maroha nang pikiran nami laho pasanga poko. Marede mahita sian buku eda nomor 500 ayat sada rodi ayat tolu.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to ni barbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songo bunga-bunga ni duhut ido saluhut hasangapon ni jelma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga naing. Alai na hot do hatani Tuhani rodi salireng na. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonoko matuho tupal hanguluan. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus, Tuhan yakan namate dohot akan na mangulu. Hodo na puna hami, manang mangulu, manang mate pe hami. Nang pemadaran hami dirurarin inggoman ni hamatian, dang huhabir hami be hamatian, ay hodo dongan nami. Dang tertiup hamatian, manang tanoma be hami, ay hodo Tuhan nami, nang humokko hami, jalaho na puna hami. Roh hami na yung tuho mangido. Saat tuho mato dinami, dohot daging nami. Asa diho hami, manang namangulu, manang namatipe. Sa tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokok mi, asa saat hami tuhangoluan na sora sudah. Amen. Mari demaita sebuku ede nomor pituras tolu ayat 1 dohot ayat 2. Tatangion mapati debata di minggu ujung tahun parhurion sederion. Imana tersurat di konfesi HKBP tahun 1992 bintu saplonom. Hujahahon man. Pardingotan di namoding. Tapor seai jala tahati dakodom. Apedo tu jolma.
Mate sehali dungi uhumi. Namaradian nama ibana sian ulonna. Jala Yesus Kristus do Tuhan ni namangolu do namate. Asa ia tabahin pe parningot dia kana moding. Namarningot ajal tasadiri do hita disi. Dohot pahot ton rohatta doi di ngolu parukilanon. Merhide bedon taalo jala tatulat do. Poda siha si peleguan nama dok. Adong do parlumuan nito dini naung mate dohot jolma na mangulu. Songoni poda nama dok. Laos tinggal di tanoman nido to dini namate. Laos songoni taalo do jala tatulat do poda ni Rom Katolik nama mudahon. Api pangurason manang ari parpita-pita. Naikon boluson mangurasi todi ninong mate asatu hangoluan. Jalan nabui patu pahon misa di namate dohot namanyakon naung matai asa humatop malua sian api pangurasan. Lasoni namartangiang tutodi ni nabadia naung mate dohot makirim taripar hagugon dohot habadiaon niaka naung mate tanomanna, ulaonna, barang-barangna, hulihonina manang parmano-manoan, reliki. Songoni mapati ni debata atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergui mahami mangulahon no walimi. Amin. Marende mahita si buku ede nomor turra sebab lalu ayat tolu dohot opat. Tatapoti madusatan nagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon.
Narodo kami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajato do kami tubuh, jaladangan dong haporsiao di bagasan rohanami hian. Saluhut do kami manipil sian akka dalammu. Masa godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingok mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham. Saya nang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalasion nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala perdenga basa do jahuba. Lebat terimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka haja hatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahuba diaka nama kabiari bana. Hasangapon madi bata nadigijang. Amin. Mari demeta sebuku ede nomor 254 ayat sera dohot ayat 2. Ibanaho
Tatangon mada hatan di bata ima trupu epistel di minggu sedarion. Ima natar surat di buku panurirang Jesaya ono 55 mamuka sian ayat 17 sahat rodi ayat 20 margati soring mahita majahasa. Songonon mahatani Jahoba ai idama au ma manopa langit nai baru doho tano nai baru jaladang be ingoton akan naperjului manang tarsunggul turoha. Tinggal jalan prodi sering ala au manopa akai aidam au manopa Jerusalem bahin perdulu kulupun jala bangso isinai bahin lasnya. Au sadiri pe marolopolop do mida Jerusalem jala marlas ni roha au mida bangsokku jala dangbe tarbegi di si suara pertangison manang suara angguk-angguk. Dengan dong berisi poso-poso siota ari manang na uban na suguk ari-ari ayo dulu pe nama rumur 100 tahun lau mati jala berdosa 100 tahun ona bura. Jala Paulion nasida ma akka bagas laos inganan nasida suanon nasida ma hau anggur jala panganon nasida parbuena. Dang tagabon nasida Paulion gabi harap na asing dang tagabon nasida manuan gabi harap na asing mangaton ay songon ido ari-ari ni bangsok jala jaya nilangan nasidai ikan harap Dang tagamon luja somarniula nasida manang manubuhon anak asa tilahahonon na tibu ay pinopernina pinasupasu ni Jahoba do nasida rodi tubu nasidai ido sahatna. martua do akan atau mangihon hatan di debata jalan nau pepsa. Amin. Mari demahita saya buka di nomor 500 ayat 1 dot ayat 2. Go
taha tidak kema haporsiautei. Songon nah hina tidak kon ni dong atas sa haporsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia ido pergu nasal dosan nato palangit do tanu. Au porsia Yesus Kristus anak ni dapat Jehovah nasasadai iman tirubuan si Maria nagagabian sendiri parbadia andorang suabubuan. Ido tuhatan atau mawar nemernit di panguman ni Silatus na matarpayal rebana di hau pinar silang na tuat bandolo dung tanam na mulak mengulu di patuluhon na manai tisuku lahun lu siamun ni dapat Jehovah amanai parguan saudari di sima mana pemersuut tanah mau miara na muldo na mate au porsia di ton di parbadia jaladong sera huria badia huria atau panira Kristen akan nabadia dohot ya sandusa dohot ya tanai namandok mulak mengulu sugut daging nong mate dohot na bulan na sudah. Amin. Mari dema Qur'an.
Prosolideo.
Tabege matiting di minggu tasadarion. Parhalado HKBP Serpong Pasaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di Bagas Joro, dohot napatupahon parmingguan di Bagasta Ganuk Marsada-sada. Laos hutma Pasaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huria, nama ulang tahun Ari Hatutubuan, dohot nama ulang tahun Parsaripeon, di mingguon. Diramuti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Sada, goar ni minggu ta imam minggu ujung tahun par huriaon parningotan diakka nong moding. Sadarion minggu 26 November 2023 masuk mahita tu minggu ujung tahun par huriaon. Di mingguon laos taingot ma akka dongata naung parjulu mana dikon hita. Topik mingguon ima manomunomu banua gijang doho tano nai baru manang menyongsong langit dan bumi yang baru. 2. Titing parbagason. Titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbagason Ima Budianto Parasian Pasaribu, ruas ni Gereja Kristen Okumene Tangerang, yanakon ni Amang Elvir Jamuler Pasaribu nahinan, inang situa Puibe PNG Hutagalung nahinan, dohot Dahlia Lydia Boru Silitonga, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, boru ni Amang situa Firman Silitonga, inang Nurmala Boru Siregar. Pasu-pasu parbagason patupa di hari Sabtu tanggal sia Desember 2023 pukul sia 00 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Tolu ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 26 November 2023 keluarga manahan pamili Siregar inang Desra Lubis ruas na terdaftar di nomor register 0 sia 20 sada masuk Wiksion dang betar surat gabe ruas ni HKBP Serpong alana nungapida nasida tu GKPA Bunga Bodar Resort Bunga Bodar. 4. Minggu ujung tahun par huriaon. Sadarion Minggu 26 November 2023 masuk mahita tu minggu ujung tahun par huriaon dohot parningotan diakka nong moding di garejata. Diganuk parmingguon nama godang dohot remaja jahanon maakka guar ni ruas HKBP Serpong nong moding di satahun par huriaon. 5. Penabalan situa di HKBP Serpong. Di hari Minggu 3 Desember 2023 naing di patupa huriata do panabalon tu 22 halak situa nai baru nalaho makobasi ulaon parhalado di HKBP Serpong. Nunga marsiajar manang lerding calon situa nasida saleleng 10 bulanon. Tatangyakom manasida asal margogo para dihodirina marhobas di huriana. Onom Panitia Natal HKBP Serpong. Hobar tu haputusan ni rapot parhalado HKBP Serpong di Sermon Selasa 14 November 2023 nunga ditotopon rapot parhalado asawik Jerusalem nama koordinasi ulaon Natal. Nunga diharwarhon uluan ni huriata surat keputusan nomor 17-2-11-2023. Nama notopon Panitia Natal HKBP Serpong tahun 2023 Ketua ni Panitia Natal Ima calon situa Jeremias Jungjungan Hutagaul. Susunan lengkap panitia Boy Mataida di titing naong disagihon. 7. Kartu ruas online. Gereja manosoe sudah ruas ni HKBP Serpong asa humato mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online sudah ruas boy patureho data keluarga
dohot mengisi status pelian bulan marhite online. Hatorangan nomapit boy mataida di titing naung disagihon di ganup wea grup tiap week. Walu, kegiatan-kegiatan HKBP Serpong yang sedang dan akan berlangsung. Pertanyaan dohot ruas napai maha malumon di Patupa di hari Senin 27 November 2023 pukul 10 sia 00 WIB marhite media Zoom. Padidion Nabadia. Nang di Patupa di hari Minggu 3 Desember 2023 pukul 8.00 WIB. Akasyarat laho madohoti boy matajaha di titing naung disagihon. Konseling Padidion Nabadia di Patupa di hari Sabtu 2 Desember 2023 pukul sia 00 WIB maringanan di Gereja HKBP Serpong. Perayaan Natal Remaja HKBP Serpong 2023. Nang di Patupa di hari Sabtu sia Desember 2023 pukul 15.00 WIB sahatu selesai maringanan di Gereja HKBP Serpong. Perayaan Natal Sekolah Minggu HKBP Serpong 2023. Naing di Patupa gabe tolu sesi maringanan di Gereja HKBP Serpong. Sada Natal Horong Sada Ima Prateka TKA dan B di Patupa di hari Sabtu 16 Desember 2023 pukul 14.00 saat pukul 16.00. 2. Natal Horong Tolu, Ima SD kelas 4, 5 dohot onom, di Patupa di hari Sabtu 16 Desember 2023 pukul 15.00 saat pukul 10 sia 30. Tolu, Natal Horong 2, Ima SD kelas 1, kelas 2 Tolu, di Patupa di hari Minggu 17 Desember 2023 pukul 10.30 saat pukul 10.00. Songoni suara ni titing sadarion, hatorangan no mapi taringo tu akka barita titing dohot titing perhepengon, boy mataida di titing naung disagihon di WA Ganup Week. Tapasada marohatta, martangiang mahita. Puji-pujion hamalatehon upasahat rohanami tuho Tuhan. Disiala makilala dohami, diramoti ho dohami di nasa mingguon, boy hami pas, jala boy hami mangula siulon nami, di tonga-tonga ni keluarga nami marsada-sada. Tuhan, di harianon, tong doho purasaw kami, di pataruho dohami tujurom na badion, lau mersaur ubegi hatam, dohot mamuji pasangapon guarmu, marhite akka ede puji-pujian. Jalom me Tuhan, gabe tau sangap di guarmu. Di hariano Tuhan, ubuak kami do di bagas tangyang nami. Sude keluarga na ditinggal hon na tua-tua, ama, ina, di anak ko na sida, di huriam manang di luar ni huriam Serpong di bagasan sa tau bulonon. Pasu-pasu mana sida sudi Tuhan na tininggal hon ni keluarga na. Lihon gugu hai pason, lau manguruti pardalanan ni ngulu na sida, tujuluan ni Arion. Unang luas na sida madeli, alai papos marohan na sida, tuk doho patupahon na perlu tupar ngulumiton ni ngulu na. Nang songoni hubuak kami do di bagas tangyang nami. Di anak kon ni huriam, nalau patupa perbagason rumah tangga. Ima Budianto pasaribu dohot orwana dahlia boru silitonga. Pasu-pasu matuhan rencana nasida. Tu tanggal sia bulan 12 2023. Asa boy mardala dohot dengan. Boy marlas ni roha keluarga. Jala boy ma keluarga na baruon, keluarga na mabiar midaho. Suang songon ni Tuhan rencana ni huriam. Nalau patupahon penabalan si tua di tanggal 3 bulan 12 2023. Asih roham Tuhan. Baik masude rencanai
Boy acara demi acara mardalan dohok denggan. Jala para di matuhan rohan nasida laho memeleho dirina mangula melayani di huriam. Nang songoni Tuhan di arianon buat kami do di bagas tangyang nami. Ima Tuhan akka rencana perayaan Natal di huriam. Baik masude merdala dohok denggan. Pasu-pasu sude Tuhan, akka panitia naong di pajongjong. Lehon gogo dohot bisuk tunasida Tuhan. Anggiat sude rangkaian perayaan Natal boy na di patupa nasida boy merdala dohot denggan. Jalagabe puji-pujian tau pasangapon goarmu. Di ariano kubuah kami do di bagas tanyang nami Tuhan. Anak kon nami akka namar sekolah sian SD saha tu perguruan tinggi. Leo tu nasida habis tarot Tuhan. Asa buhi tari uton nasida akka persiajaran di akka sekolah nang perkuliahan nasida. Anggiat maditikina, buhi nasida menyelesaikan dohot denggan. Buhi mamarlas ni roha keluarga. Dia lalami boto nasida madok muliate tuho. Nang sungunina pa imaho si rokap nito dina Tuhan. Mangidu hami tuho. Patudu ma Tuhan nasa padan dohot nasa iman dohot di akka di anak kon nami manang di anak kon ni huriam. Nang suni Tuhan di anak kon nami akka na mangluli parkarejuan. Patudu ma Tuhan na sesuai dohot akka kemampuan keahlian nasida. Suang songoni Tuhan di ruas ni huriam, natongon di bagas parsahiton di rumah sakit manang di Jabu. Daun ni mapatang pamatang nasida, jala pasu-pasu obat na dipangan nasida, ang giat makorhon hamalumon. Papos rohan nasida, muloro nasida mangido tuho, pos rohanami nasa irehon mudo Tuhan. Jala hami pe, itu tudo rohanami, ditiki nanang ro, buy hamir marpungu di jorom nabadion, memuji pasangapon guarmu nabadiai. Nang soni Tuhan di arianon, amang padita nami, amang padita Samuel naing patolhason hatam nabadiai. Pasu-pasu mamang padita nami Tuhan, asabuy di patolhas dohot denggan. Jala hami pe na mabege, ajari hami, patinggil pinggol nami Tuhan, mengatusi jala mangulahon di tonga-tonga ni paranguluan nami siapari. Nang soni Tuhan martangi yang dohami, tuat ka nang bergumul baik ekonomi, baik apa permasalahan di ganub keluarga. Tuho dohuwa kami Tuhan, ajari parbisuki, lehon gogo, lehon hasabaron. Asa ditikina boy do sude nangi gabe uli, boy gabe marlas ni roha sude huriam na adong di serpongon. Nang songoni Tuhan, martangi yang dohami tu akka pemimpin nami mulai sa presiden sa tutoro Tuhan. Leo bisuk tu nasida, dinaka na buat keputusan, di akka na mga lehon, akka pelayanan Tuhan tu masyarakat. Asa boy dame Tuhan negara namion. Talubobi manaw di pemilihan Tuhan. Totong rajai Tuhan, jong joko asa buhui merdame sonang, buhui sudah merdala do denggan, jala akka pemimpin na mabiar midaho. Om matangi yang elelek nami Tuhan, holan marhite Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Sama ita tu acara perninggotan di akka naung moding. Waing masuk mahita tu acara parningutan diaka nong muding mari dehita sian nomor buku de tulu 45 sahat tonom.
Amo kadongan sa kapursiyaw na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapatu papesa darion parningutan niya ka nong modding dang na mga mangkari si dangulon parningutan non. Alay marhite parningutan niya ka nong moddingon ingotot tama hitape na ikon marujung do tikinabe songo nakadongat tanong parjulo moddingi. Dang si Habiarabe sorop ni hamatiani ay nunga di patuduk Tuhan Yesus Kristus. Marhiti-hiti hakihiyon na siyan namate. Jo hamatian di dia sorop. Jo hamatian di dia hamunang amin. Alay dosa do sorop ni hamatian. Jala patikido gugu ni dosai. Alay mauliate ma di debata na pamonak kita marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus. Tong tabigima nuaing. Guarnia kadungat tanong jumulu modding. Mulai sian minggu tanggal 20 November 2022 sahat tu minggu 26 November 2023. Parjulu situa Rosemary Boru Nenggolan. Tanggal lahir tanggal 21 Mei sada sia 54. Modding 21 November 2022. Tutup usia 60 tahun wek Jerusalem. Paduahon diman manurung salah ama. Tanggal 12 Desember 1950 tubuh. Modding 21 Januari 2020 tutup usia 62 tahun sian wek Sion. Patuluhon mangaraja longgam tubuh 10 Agustus sadasia 58 modding 8 Februari 2020 tutup umur 65 tahun wek kanan. Papaton manupak silitonga salah ama tubuh 10 Februari 1950 modding sada April 2020 tutup usia 70 tahun wek Ebenezer. Palimahon Ibrahim Mualak salak ama tubuh 10 Agustus sada sia 80 modding 10 Mei 2020 tutup usia 42 tahun Ebenezer. Onom Cumadi Gultom salah ama tubuh 10 April 1920 modding 26 Mei 2020 tutup usia 40 tahun wik Nasaret. Pitu Series Charles Nenggolan salah ama 15 November 1910 tubuh modding 10 Juli 2020 tutup usia 62 tahun wik Efrata. Elfrida Septima Hutapea Napawaluhan tubuh 24 September sadasia 60 modding 10 Agustus 2020 tutup usia 60 tahun sian wek Sion. Sia Berlin Simajuntak salah ama tubuh 15 Juni sadasia 40 modding 27 Agustus 2020 tutup usia 80 tahun wik Ebenezer. 10 Ladong Situmorang ama tubuh 10 Oktober sadasia onum walu modding 20 September 2020 tutup usia 54 tahun wik Betani. 10 sada Ika Lumista Siaturi sahala ina tubuh 17 April sadasia onum walu modding 20 Oktober 2020 tutup usia 55 tahun wik Philadelphia. Naparpudi Amang Edward Binsar Halomuan Pangeribuan Sangalak ama tubuh 10 April 1990 modding 10 November 2020 genap ma 54 tahun umurna wik Jerusalem. Jadi torop nina modding ama sia halak ina tulu halak penguma sudi 12 halak. Di ujung ni ajal nasida
Dia suara homatu hita na tading do pedi kasianganon. Ang giat marpakor ko ni tuha porsyo tanamadok. Nunga hupasidong paraluan na dinggani. Nunga hupaujung parlalujungak. Ramot hubahin haporsyaw ni. Diri nama diculok ko. Tupal hatigoran. Silehonon ni Tuhan paruhum na tigori. Diari sugot ituaw. Alay dada holan tuaw. Tu saluhut dotahe. Akka na makahalongi. Hapatarom nai 2 Timotius 4 ayat 7 sahat rodiwalu. Porsedo hita Tuhan ido na maju hita muse asa masipaidan dilabung ni Tuhatta. Alani rap jongjong mahita uhut marede sian tolu 4 7 sada tolu. Martang yang mahita. Alay Tuhan di bata, pargugo na so hatudusan. Hodo na madyo kami, jala hodo na papunguhonak ka na pinilit mo, tuhuriam na badiyay. Mauliate maroka nami, alanaong di pasat ho kami to anak mo. Sa iba na napuna kami. Asimaroham. Say pargukoy mahami. Mangulahon nanido ni hatam. Asadu mo kami dohot naong tolkas tulabong mi. Say patuguma haporsyon nami sakat rudi ujung ni ajal nami. Sasakat kami sugot tu halalas ni roha na sumurong na pinaradim diak ka na makahulungi ho. Sa pujon nami ho di si saleleng nililing na. Marhiti-hiti Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Udul mahamus dia.
Mari dihita nomor 35 sada ya sada sahat rudi 2. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramuti akka ati-ati duhut pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Tapay hutikut ma kata ni debata di minggu jung tau perhuriau peringgota dinamoding imana tersurat di pangukapod bidu 21 ayat sada sahat rudi ayat 4. Banua gijang dohot tanu nai baru. Dungi huidama badua gijang nai baru dohot tanu nai baru. Ainu ngasalpu banua gijang na parjulu dohot tanu na parjului. Lauti pedang adongbe. Cala huida mahuta na badia tuat sian banua gijang siat debata ima Jerusalem na baru na pinature songon oruan na sinanggulan maddapoton harajana. Jadi hubigima suara na gugu sian habang say na madok odo joro ni debata di tunga-tungan yak kajolma. Na maringanan maibana di tunga-tungan nasida jala nasida mabangsona jala debata sadiri saor tu nasida. Jadi apusan di debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dangadong behamatean nang arsak ni roha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibi ay nunga salpu na parjului ima sahatna. Amo kadungan, adong do pemahaman di haroron itu hatta padua halihon bahwa dunia ini portibion songon natabereng hinaulina itu hanya dalam bentuk ditransformasi, tetap dui, tetap do utuh ibana, ale dipai baru. Ada pemahaman yang seperti itu. Bahkan untuk gedung-gedung pencakar langit yang megah
Justru ada yang mengatakan itu sayang nai molo marong somuse songon persini Alkitab. Jadi pemahaman nama doko tetap do ya anggo pertibion di harun itu hatai cuman di pai baru dalam arti transformasi. Ada pemahaman yang seperti itu. Ya. Bahkan kita lihat juga bagaimana teknologi sangat berkembang nuaing seperti Cina itu mampu menciptakan matahari buatan. Sekalipun holan 10 menit dona hoboto bertahan di mana. Dan itu tegangan yang paling tinggi dan terpanas katanya. Nanang dohonot takas do diharuru di tuhat tanda padua halihon dan holan bentuk nadong nuhang dihita portibion nang daging tasadiri berubah total hibul holistik dakolan di luar berubah sudah berubah dotong undang dibagas sudah. Jadi pemahaman nama dokon hanya ditransformasihon itu pemahaman yang tidak berdasar secara Alkitabiah. Alai pemahaman ta khobartu Alkitab pun maloro tu hatta napa dua halihon dada hole seduru di pe baru dan ngobe pertibi be. Jala jol manuaing dan jol manuaing be. Di pai baru dusu di pertibion. Makanya molo di ayat di Petrus juga mengatakan itu molo masar sar saluhut nai. Hancur semuanya. Aidang mana ha pertibi nago dosaon tuhai baru nabi nuan di debata di bagasan Yesus Kristus. Asadada holak kai baru ni alam pertibi nai baru bumi yang baru seperti topik minggu seharian. Alai dohot donak kita di pai baru do cesang rahibul. Itu bana di ayat na seterusnya takas didokon ya tuat maibana siad tuat siap banwagi jang siad debata Jerusalem ne baru seperti pengantin orwan na sidang gulan tuat ya tuat ibana manopot portibion di bagasak kay baruon na siya ni mana jala tabereng di sojoro do di guari mana jala na manomu ibana joro do tong sa tabereng hay baruon na king na tabereng bahwa bakko ni debatado di si karakter ni debatado na sarida di si sifat ni debatado na tarida di si asadang songo perspektif ni jolma persi ni jolma do pertibion songonom bentuk na daw semua itu dang tardok kita bedo khatabe pokok na baru itu kadang-kadang ini yang sulit kita terima. Waduh terjadi nih itu sudah teramat indah ya teramat indah dong molo di Amerika di dok doi antar sonon it's too good to be true lapatan ala paulihu jajii paulihu wahyui apokaliptik nai pangukapon nai karena ini sastra apokaliptik paulihu doi ya. Berarti molo kalimat nasongoni itu nada sindiran juga molidok paulihu itu tidak mungkin, itu mustahil. Ya, itu tidak, itu benar-benar akan terjadi. Ada kiam bergabus Bibel tahun. Sahalinai portibinai baru, mana do langsung. Ro, ya, berarti molo ro ibana bakoni mana namana ro. Sifat ni mana nama naro termasuk hai baruan di pertibio dan songono bebentukna dan hapi kira kita ai ngasal puna parjoloinna termasuk dorongonokku lauti penadang disibe itu termasuk juga akar pergumulan penderitaan itu gambaran daripada hapersuho godang laut inna ipedang adong be asadada holan labatan nabakko secara fisik tabereng disi baik tabereng sacitongna di pangalahon di jolma na terbatas ya na memang sifatna siklus ya sifatna dohonok kumajolo tunduk tu alam musim dan lain sebagainya dan adong be di harorona di masa tahun dua dong mertiti mertikibe dan adong masa bersi dan dibatasi waktu be hita doh ruang
Dang dibatasi songolas ni rohana di portibiobe. Dang martiti, dang martiki bebe. Molo nung ngaro imana muse. Sifat do bakko ni debatana mana tari dari si. Ahamay, ngai guari naking hujahatu hita. Ya. Jadi apusan di debatama nasa ilu-ilu nasida siya mata nasida. Dang adong bedi si hamatian. Nang arsak ni roha, nang angguhangguk, nang nahacit, dang disibe. Ay nung ngasal po na parjoloy. Dang adong be. Nanti. Jala tu sido hita noay, manuju tu saan. Saleleng di portibio kita, marlakko do martiti do martiki do martiti be. Marsika soring de. Nuai kita meras di roha, sogok dang taboto do be. Nuai kita martata, sogok mungkin tangis do hita. Nuai kita pajupang, sogok mungkin marsirang do hita. Nuai kita manortor, sogok mungkin beda lagi. Itulah bakko ni portibi. Alay di harorone dang adong be bakko na songoni. Las ni roha na sumurung, na sumalim, na sumikop. Ay songonoroan na sinanggulan na may manaroy na. Itu manggo barkon las ni roha ni na luar biasa. Na subuhi do kono tarasa pita do ukuran ni hajol maun. Ya. Hurian itu kata ido na tataringotin waing di ujung tahun perhuriaun peringotan di aka namoding. Alanidora somaldo binigi mungkin kita be molo jinaha di sosmed ngamalum be sahi mi bapain na ya hurip pudung ngamalum dalam artian sebenarnya nanti apa yang melapor do ikut sering itu ya ngamalum be sahi mi tulang ya bah ngamalum ala boha modding mate nanti kadang-kadang orang Batak ini nama luam mabaik kalus aka perkataan nanti melum do apa nama mate do nanti itu banyak sekali orang Batak nama do nasoni sebenarnya kata moddingi bahasa Tuhan Yesus sedang tado hari hamodding di Yesus mati do sebenarnya artinya sebenarnya mati do natambahin doi taperhalus ma atokka inna setiap jebun inna muse aburak be adong muse nama do ya dijutu hatta inna ya dijutu hatta do apalagi mangapuli khusus nak kaina do semal nama dokoni ngai jutu hatta mattahun inna waduh berjadi ni naruhku libagas rohku dang pulau do suatu kacik rohani nama teni naruhku iju tu hatta mataina apa iya apa opak buku sigaret na mungkin mungkin mengapuli keluarga itu secara emosional itu kebutuhan psikologi mulai do cetabi dada papa indah kan dak korai be najulu tiki berupa di tahu sok niku ya tu nama teh homak kata ina songoni dang boy songoni anggono yang lam hulapati ma bahwa itu ternyata kebutuhan emosional. Ya, maka nadong ibai perpisahan terakhir. Nanti jumai natai amatai, apa tiki dingulu na soya diumma matai tarsoni ma. Nanti ya dong duwi de soni na. Tahe. Soni do ruas tanar hai. Ya, tiki sah atau di sada huriai opak bulat do piau aling ngator mardong kompak tu amat tahun. Ya. Margapi ya. 5 huruf deui ale ai pudina. Iya, imara ni real story na. Ya dungi main naton. Ma, aku tidak tahan lagi, aku mak hidup. Naruh aku. Anga mardonga nau 3 bulan kad datuk soboto yo. Na patan nga binoto kan. Ayo laba na mardonga jonok. Nggak songon na pakai dihidi kurasa ya. Terlalu dramatisir radung na ya. Nggak tahan lagi aku mah hidup tanpa kau mah. Apalagi bagaimana hidup saya selanjutnya mah. Ini mana marongaung. Cairan na histeris, cairan na kesurupan. Ya. Dok tu na kecek do ini ko. Iya. Botam 1 tahun nai manguli di mana? Di kadang-kadang hati-hati karena songono na tingadung-adung na. Nanti tumangon ni bisi-bisi itu dia. Ya, saya heran lah sudah marupani apa? Itu banyak orang-orang seperti. Nah, taruh di si orang Batak ini pandai membungkus perkataan ini halus. Tapi sebenarnya gabe mago sa sitong narti na. Itu sebenarnya yang mau kita katakan.
Ya, di Jutu hatta sahalinai. Banyak orang mati sebelum waktunya mati. Saya berani mengatakan itu. Gudang do mate jolma dan waktu na dope mate. Itu dah. Di sana huruk naking. Oleh nama mabuk do kerjuna, oleh na begadang. Mari sak museo pak buku, sarung aku pak buku sendiri. Ya. Apa molo mate bana moto mate poso na Jutu hatta deui? Ya. Saya molo tadok upamana dijoloni keluargai itu sangat sulit. Songon ruas tanah rehai mangutaho mudar ma pas markartu. Ngau payung amat tahun. Upayungot takas du pigali upayung amat tahun amang ya ala korama amang niku korama. Jadi upaya ala dongak koramat tong. Jadi ba molutung markartu pi amang ingot martangiang niku. Iya. Apa tanda dong dosoni nuang ala dang taroran nabe namar karton sabula hade sabula Lampungan ya berarti itu benar sabula Sumatera Selatanan di Roma alang ngadang taroran nabe ya, Roma padi tahun anggo sulhu tu hamu bah kana mainon sasia-sia tamu julo martangi yang maju hamu ina ya, saya mengatakan itu jadi moding memang di parkar tapi mau pa ingok dinggan ya mati mana di parkar tua bangun tahu mudar ya setabi minum markartu dan ngilian kuliah ni anak-anak tulu inat taipe sipata bongkak di sunne ya alih kadungan na parkartui na berjuang nama tahun ini doh aduh jadi na berjuang nama tahun ragu doh ya kadang-kadang di situ yang sulit saya terima maaf saya mengatakan itu ya itu ngido una pola hidup na songon ini ti na berjuang nama tahun sulit do terlupa hon ini itu gudang singoton ali sitiru dengan dong atas songon ini babaya ko kamu nga dongakku memana tada na dongakku imana hupai ngok denggan itu namar dongad dah una pepadi tay betong ni denggan donak pula terlalu keras ni waktu sel-sel mga mangingok mangan ninggo datong ya ibarat refreshing donikku kan rekreasi do mangatina ido mangina ali ingok mangan ingok mulak mamerengin taniku ayo lo sampai seminggu dang diberengin tai ba itu gabe tarulang ibagas ya nah udah di si jadi saya mengatakan itu banyak orang mati mana setabi main kekerasan tu inatai marjuji doh lana sing lengkap mari mana sudi ale mace burjudon adong musia matanarai mati mana dia seorang doh nok kumajo narkoba bahkan setabi dak kabutuan ni naton ipajongjong keluarga na musia jala masuk korama de tongon Daun korame sotung ngiri pamu di rumah deh bagi pada di tahun mudah ya saya hanya mau mengatakan contoh beberapa gereja yang pernah saya jalani ya tabu udah markoron ya bah burak detong dia huduk tua mai dang denggan umunang majo nangik madako kamu nang pula masuk tu korbe mana ay memang aneh-aneh du nomor video nanti nah ada itu masuk korama setabi Ope sarupa do atar samarga do tahu imana koramil tapi dua inat tanah tong ya jadi mabiar sudah kasih tua maniktikon kan sebenarnya mulu dua kan di tik-tikon deh dang boy ikut koner PBI do kan dia lah imana koramil itu mana pangkat na kapten saya pistolnya saya kiri do terus jadi baru bangunin na wah aik pagara don hamu dulu do kan niku adong isi situa oh lamang mar pistol di mana na jadi sama ibu to hamudo maaf saya mengatakan nang pedang aturan nai babay no ladang ditik-tik kumabiar au mamanitikon mulai saya dari on jadi pas markordo tong imana na titik-tikon ay tong kadang-kadang na buhana mamaton noraku do mga boy tik-tik markordo tong baru cara nih di sada sisi memang mentalnya perlu ditiruan mentalnya dah dan pengalamannya jadi boy mana merkur di sisi ya habis kan masih jalan di dulu
Anggo kayak habis mau noraku kan. Ngau bereng-bereng nomor 3 nang mana noraku. Pas neng majalah ngau, beturi jalan ngamat toma. Oras parita nami. Ido na hupaima ini mah. Jadi ido na hupaima ini mana? Tangi aku na bertobatin na. Memang itinggal aku na perjuli jadi na. Itu. Nah huduk di si, ya. Di tonga-tonga ningulut tas eta perhalus deui. Jala tado dua kana uli-uli. Itu memang kebutuhan secara emosional. Hal ida ngapala songonira. Da ngapala urusat tabe kana sonon. Ila apalagi akaina musim mandokonon. Ila bung dituhat tadoninna. Isi dibutuh hamuin haraku. Ya. Setabi kana do kana takas du burjuna songoni. Parhuria, parkor, cakas ulauna. Ya. Anggo seharu marminggu. Dah kaya pertangyangan. Baru dohonot tama ilabung itu hatta doninna. Jadi adalah naruhku do. Ya itu kan contoh yang sangat simpel dan namang humiau. Itu jadi sifat apa juluhuda? Ya tung dumenggem mata puli keluargai. Margogo mamina ngamangda kuatlah anak-anak juga harus kuat. Ya. Nama saon di boto tu hatta doi. Muluat terlapatanna agak memidik kita sian hatana king. Kira-kira seperti itu. Supaya orang pajuluh kita ala satabu pakilalani keluargai. Di sana sisi memang rekod dia, tetapi kita juga mendustai diri kita sendiri. Imana hudok na king, taringot tu orang Batak itu sering dohonokum tanda petik mempermainkan kata-kata untuk tujuan tertentu. Pahaluson si Batak. Nanti modding inna. Ya, mate. Adong dui guari muse mate-mate ne. Adong musuh satu nggak mate. Mulu tempat namihan ala mula mangulu muse na itopok ni parkaladui. Tikam ala parema ni mana tikam. Amang barak mahita tu sama ngapulin na. Bah, kamu maju perjulu niku. Ya, halaki perjulak ke parkaladui. Ya, telepon mau muse mersuguk na ya mang. Ternyata dang mate dupe. Mengulu dupi amangin na, bah, nah tu ada yang di wartahon. Jadi di sini dong timbul istilah muncul matehian. Ya naking mate-matene satu nggak matehian. Nah, udok di sini tonga-tonga ningulut, ta memang lumui halak mata memang itu banyak donok kumajolo akka hata memang untuk memperhalus donok kumajolo taringok tu jorbu ni hamatiani. Ya. Itu yang saya katakan di sini. Nah, parpu di madihita nuaing parningotan dinamoding. Ya, ujung tahu perhuriaon parningotan dinamoding. Iko ningotot tado, ya, marujung do, ya, marujung do. Dada holan berengota marujung pertibion, nak kita pe marujung dungulut tasyat tanon. Ikon ngotot tadotong bahwa memang kehidupan ini linear, bukan sirkuler. Memanjang do. Kon ngotot tadoi. Lama tu adu pertibion. Nah pasti lama tu adu hita. Jadi mula dong dongan nare dong padita mado adong di bereng satabi inana uli inat tahun. Roma dongan nomor dokon ini inang ini tua masih cantik. Bagaimana dia waktu muda? Saya mengatakan itu kurang pas. Kenapa? Itu melawan gratifikasi doi, ya. Ahamai ikon ngotot tado bahwa memang semakin tua kita secara umum pasti semakin jelek. Itu. Pasti marhurekku, pasti gudang makan asing naik. Secara biologis kita labatanna adang binutu nate sedak kana ngecek ubuku. Ape naking di epistel naking ya 100 tahun do pedang ubanun ninna. Ngagudang ubanun 10 tahun pe ngubanun wae. Ya, kita melihat. Jadi natado di si kita ini mewaktu. Marujung do pertibion. Alai molo di gereja HKBP lumubi dan piga gereja na songon HKBP on. Di gereja yang lain dang parningutan namo dengan ya haduin na do. Dah do. Naking nata irija para gen naking paingotok kita pe marujung do hita setanon. Alai dang marujuk kita di hamatian di habusuhon. Dang marujuk kita di hataluna lari hamonangan idopan na tat. Naking na hujaka kami parningutan namo dingi itu tertulis 1 Korintus 15 ayat 55. Jo hamatian di dia sorokmi. Ya,
Jidang marujung di habusuhok kita, dang marujung di kuburak kita. Alai marujung di dia di hanguluat do kita. Dang marujung di name waktu kita, alai marujung di hatok tongod do kita. Dang marujung di hataluok kita, alai marujung di hamonangan. Akala dido na rata-rata. Somal na tuari diskusi di WA, ay nabirong do padita namin na molo aga dang buy do pe mardami hamu disi, basilahkanlah. Alai dial mana na rata-rata do, rata do sudi. Ya, itu na rata-rata. Dan si habiarab alani idu habis ujung tau parhuriau parningotan ina moding langsung mahita tu tau baru parhuriaon Advent. Itu hamonangan nama disi Advent. Itu luar biasa. Lalu ini disukun narehai, mang padita hok menurut manukun narehai sudi do hamu masuk surga, yakin do masuk surga. Ina begitu sudi yakin, ina amak tahin orang do. Nah apalagi tergugu, oh saya dunang do gugu hisorana yakin ina. Saya sauk menaruh aku do. Ala nabuha songonon, maaf saya mengatakan sedikit. Marubah adong Mr. X tu sahala dokter jantung. Marubah dokter do marcerita tu au. Ya, ala AUP konsultasi tu iwana marga udok malangsung marga manik dokter jantung. Ya. Dung di bawah berita, gabi terbuka rahasia na. Ya, sono nong ceritaku tuh padita nami anggia, enak. Abang niku, aduh, padita doa mukan nina, ido, padita di dia, di son. Aduh, narahai deba, Roma ruba tuawin na. Sono macerita anak. Setelah saya periksa, jangan dong saya na. Jangan dong. Dia hukum memana? Dadong do masalah di keluarga, manang namar badai hutu natai na. Dong dokter, nah. Dadong do masalah di kantor. Nah, gabi gudang ipikiri ho, gabi dang teratur. Aduh, molo dang teratur jantung aduh, iya. Harus patah topu-topu. Ya. Ya, adong istilahnya. Jadi, jangan dong dokter di kantor. Nah dong do masalahmu di pardong anon. Ya. Ngamar rumah tangga memang gimana? Ale posodope. Dong dokter. Ya. Bah, normal do jantung. Nggak sampai 1 tahun di mana marubat. Nah terakhir ipe suku dokter. Suku mamuseho. Alarang adungi. Aduh karejo muna. Enak. Ba Pangulan huria dokter, ina. Ya. Nah dong do masalah di gereja. Itu tarik panjang banyak anak. Ina. Ya. Itu dokter, ina. Tu sihu bermasalah. Ina. Tempat dita berita, ina. Madok tuau. Ya. Saya tidak mengatakan di mana. Kurang etis saya mengatakan itu. Ya. Au manik do. Ina. Dianggiku dapat ditai. Dang nalan ni parang margaon waingin. Alay songo dokter au. Ya. Jala kebetulan korama dau. Amangin na. Dokter korama juga. So korama do awin na. Jadi adong do HP korama naking na udo naking na negatif. Adong korama na sangat positif. Ya. Au korama do dang parhala do amangin na. Mulu pangidu aku tu ho amang. Unang berobe ho. Saliling sujalak ko paditain na. Jadi beberapa bulan, promai mana tu dokteron. Dokter nami, asongon na tabulu pakilalak ko ba? Ena, ale periksa mang join na, iperiksa. Dingkat do mang. Ena, ale ngajalak ko paditay justru naku jalang do dokter ina. Jadi saya mengatakan, maaf saya mengatakan, ya ternyata do honota gudang do dipengaruhi do honok ko majolo, gajang ni umur ta termasuk. Secara dohonok psikologis. Ya, banyak. Karena memang sekitar, kalau saya tidak salah itu, hampir 91% memang dohonota
bahwa penyakit manusia itu diakibatkan oleh dorongan psikologis. Itu toh. Nah, udok di sini mangalusi naking ya doho yakin doho masuk tu surga ina dari suku-suku ni di panutupan ni yakinin na. Dijaha majonian sada Yohanes sopai 20 baru benar. Itu toh neng dohonokku. Ah di si, baik memang ko bodoh hitam merdamai di tanon. Itu dah. Iko bodoh hita de ay pangalahu ni surgo na ki pangalahu dama do ilas di roha do lan sing nai di tanom memang kita harus angkat pangalahu di tongah-tongah ni ngulutta. Ada berhubungan turiela eskatologi do sebenarnya. Jala ido na takas di do si Jesaya di Jesaya 65. Molonong nga songoni dohonotta kita ini hidup ini dan gabe pertangi sampai hita. Allah memang ngata wujud to di tongah-tongah ni nguluta harajaon di bata dan memang pertibion nang pedido 520 pertangisan ayat sada. Kalau hanya seperti itu batasnya, kita ini masih sebatas songon agama Buddha. Buddha itu seperti duka yang damakan itu. Labatanna untuk bebaskan dagingon, makanya idok labatanna di persuada ma ekstensi ni dagingon itu Buddha. Karena pada dasarnya mereka mengajarkan bahwa daging ini adalah fana. Bagaimana untuk membebaskan itu? Itu salah. Itu Buddha. Molo Kristen daun sekalipun hidup ini perlu perjuangan, sekalipun hidup ini gudang pergumulan, gudang sitaonon, tangis dohola nasing naiko, kamu nak korota doi, dan gabe sirata potte. Iko sahat doi ta tu ayat tulu. Alani do itu baik majolo 520. Tabuk ke majolo buku deta 520. Ale ayat tuluna, ayat sadana iduna taidehon di panutupan. Nuaing kosahat du tu ayat tulu imana. Asala hatta di ujung tau perhuriau perningotan di namo dingon. Manomu kahebaru do pedinguluta pakirimota bergairah hita nampai godang persoalan, pergumulan, bahkan persaiton, bahkan hamatian. Ngadi hamon aku hatta ai didokon di dia sorok mina tawon itu ibarat tawon ngadi buat di mana molo mate pita ngadong jaminan garansi bersama Tuhan di nganan napi dari itu hatta tadi hom maju ayat tulu na coba 520 ayat tulu coba di apa tadi humaya tulu. Unang magsakita be namananda Jesus ay ngaladane Juhanong surgo Mulia tema rohana mi di Tuhan. Di paingot minggu sadari do kami. Nama rujung do hinauli ni portibion. Laos nama rujung do kami siat tonga-tonga ni portibio di tikina. Alai hatam do papos rohanami dang marujung di hamatiak kami. Alai marujung di hanguluan dang marujung di habusuhok kami. Alai marujung di hatok tongon, marujung di hamonangan, di portibi na baru.
di hararom na padua halihon. Oma sa sitong na maborhati kami di hari-hari ni ngulu nami. Sa songon na posom si Johannes na diukap po matani haporsyon na mampu marnida na masa na naingro. Laos sada pakirimon do di kami. Di gudang niya ka suka duka na songon langganan ni ngulu nami. Ditikina bakko na songoni dang daisbe di harorom padua alihon. Alani papos rohanami. Sa toktong nang peditongatongan ni Portibio do kami alay unang lupa kami. Makasi huli parsauras sugot. Unang lupa kami hinahuli nilas ni Roha kegirangan besok ulupulok na sota rasam rapok ko. Jaleido sa sitong na situho ni partodion nami. Jala sambulo nito di nami masurgo hasonangan ni. Taiti mapakirimon na songon ito akaruas mon. Sa mulumasa piyak ka persoalan, pergumulan, parsahiton, dang madili kami. Alay padurasum may papitahon, haporsyon nami. Say margugo kami Tuhan, nang pidiportibyo dope kami. Mangaluak ka persoalan, pergumulan, penderitaan. Songo bagian dingulin niya ka na porsiya, bahkan nasutar sirang pe. Ala na pos doro ka nami, dingulo nami parsatok kinanope, ilihok ko do basa-basa padongan yun ito di porbadia. Alay, say hukasi uli kami matuhan, ari sugot na pinaradim, diak ka na porsiya diyo. Laos ngulo nami yung masungon persiapan nami. Lahu manumu hararom mo se. Asa ngulo nami, hupatupa kami gabi, siluan na aring dia deropamu. Marparbui kami di ulo nami parsatok kinanon. Sa ima, songod tadapos ni roha nami madapot to karaja umumuse. Rapdot anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapapunguma peliata marideita. Surga
sakat mapiliata, Tuhan Raja ni di bata amartang yang Ali di bata manami na di banua kijang, horo-haruruan ni saluhut, silehun-lehun na dinggan doho na solibasa na mauliutus. Hupasaat kami silehun mitu kami pilihan nami tuho, saya calo magibe uap na hutus di jalam. Paso-paso majalaramuti asa huparkasi ang kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhay maroh nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutada kami gudang ni silehun-lehun mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliyati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata nasian na hinanjala na manguluro di saliling-liling na. Wingot kami sa daryo na kanamati siya kami na pajulohot tulabong mo. Di hodo na kitso ni banwa gitsang taliruk kapode diyak ka na mga sahot Tuhan Jesus Kristus. Narukadoro ka nami sa daryo marningot ajal nami dohot kakihiyo ni daging diari sogot. Mauliati maruka nami tuko ala ditubuhok ko kami to pakiring mo na mangulu gabi partokap kami di hanguluan na sora suda. Dan madili kami dari parningotan non, alay na malungod do kami di sabulo nito do nami, nung nga torok dongan nami naung nialap mo, tau si paingot do ujung nilaka na sida di kami, bahin pakirimon mida Tuhan Jesus di ujung nilaka nami be. Sa sungkuli maruhan nami mabahit tiruan na dinggan dia kapinopar nami. Saya puli makanamar sakroha, dohot na matian, asaw ng mga dungi jala madili na sida. Sa iti maruhan na sida mamereng do pak gijang. Sa leho matodim tu kami. Asa takas di hati dakot tu kami. Nang dohot do kami. Anakmu. Jala panian. Diarta na di banua gijang. Sa ipadaw maganggu ni roha siya kami. Asa akot kaporsyon nami maniup Tuhan Jesus si Pangului. Adorang kubulus kami. Rura ni linggoman ni hamatiani. Molo humur mata nami. Ukak mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan tu hasunangani. Molo halang dila nami so binoto be makuling pargogoy mahami markiti-hiti todimi asa terjuhok kami ali amang sahat tutanga ma todiku say patiur hian rohanami asa hubas lakkanami jala sonak kami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ali amanami na di banwa kijang sa pinarpadia makuarmo say Roma harajaon mo. Sa saut malo meniroham di banutongon songon di banwa kijang. Lehon matu kami sa radion hanguluan siya pari. Sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Hunang kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala di rambut Tuhan de batama ko. Isodako Tuhan de batama buhin na tuho jala asima rohana mida ko. Di do pa ko Tuhan de batama buhin na tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amen.